Arifin, bahwa wujudnya Syekh Ali Akbar ka'dinto bhâtalla sataon. Sè bhâtalla? Sè bhâtalla sataon sakalèyan. Ya, terros. Ka'dinto, dân kaulâ jhâ' mola can sè ghellâ' bânnya' pamangghi. Posang. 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 Polana wudu sè bhâtal sataon. Masa' kan wudu, mon wudu zahir nèka bhâtal kan? Akento'. Bhâtal. Masa' ta' kento'a selama 1 taon? Ta' sarèna. Ta' ghândhingngaghi ka bâbinè'. Aghi. Nèka kan sè maksod nèka. Oh, sè macan Madhurâ nerrangngaghi, ya. Ghi. Dadi napa? Dhinèng sè èmaksod Bhuju' Ali Akbar, bellina Allah sè palèng terkenal è Pasongsongan. Pasongsongan nèka, leres. Sè adhâbu, jhâ' bhâtalla wudu'na nèka. Sataon sakalèyan. Mon bhâtal bâlâkkan, bi' kan. Berarti ta' pernah bhâtal. Wah. Boleh jadi tidak batal 1 tahun wudu'na Kè Ali. Sè Ali Akbar. Bulâ nerrangngaghi, wah. Oh, panèka polana dhâddhi polemik. Napa ghunana dhâddhi orèng songsongan, ma' ta' tao ka èlmona Ju Ali. Makala ka orèng pabrosan. Oke, oke. Berarti napa keterangan? Oke. Nah, sè maksod wudu'na Ju Ali Akbar anèka mon ghi' bhâtal sataon. Anapa? Nèka. Karena Ju Ali Akbar atèna belum pernah pegghâ' bi' Pangèranna, asambhung terros. Oh. Enga' ka Allah. Maksod ka wudu ka'dinto asambhung terros. Kan bersè atè mon la èloppa kalabân, napa sè bhâtal? Wudu batin nèko sè bhâtal, mon batin pernah dengki, bhâtal napa? Pernah dendam, bhâtal. Nyalè sakalèyan bhâtal wudu'na atèna. Ju Ali Akbar ta' endâ' lè-calèyan, mon lè-calè mèsem, hanya ka sè seppo-seppo. Ta' kèra tao tang sè seppo, Ju Ali Akbar, lè-calè jhâ' mèsem. Mon Ismail tao. Mon ta' apa jhâ' ngabis di ka kobhurânna. Bu' ongghuwânna ongghu Ju Ali, ca'èpon Kè Mael panjhennengngan mon lè-calè orèng mèsem, bu' ongghuwânna ongghu. Mènta sè ka, mon ta' iyâ, wah. Tidak boleh kata orang dia toh. Dhâddhi, bânnè jhâreng ka'dinto anu. Waduh, ta' maso' akal, jâ'. Ta' maso', ya, ca'na sapa ta' maso' akal? Mon kakè Mael maso' ghâllu. Lagi polana, analoginya, logikanya mereka bahwa wudu, ya wudu seperti itu. Mon nafsirra orèng nèko, oh. Oke. Makom apa sesuai ghâllu? Oh. Makom SD bâdâ ghâjâna, makom orèng SMA. SMA. Ya, ta' ghâjâ. Makom syariat. Oke. Nafsirana orèng ma'rifatullah. Oke. Mèlo abis ta', mèlo abis ta'. Kakè Mael napa jangkal. Celengan bulan-bulan. Oh, bahaya. Benar. Ngèdhing kan, ngèdhing kan. Baik, ini, Kak. Pas, pas.